kaddo we pantame prangsi kardom phajirlo penang we le thot pustame penang we nili gacho phapon thu do lake nitum DTC mate labang so dongkamokam PSLC team penlo jasemet pet labang so atok so long na chetong dondo lake aluhi pachini poning tung lake itum long kaching honnai mate bithunga constituency long general secretary la pen dongkamokam long tame alang like PSLC ke president lo ake hai konsing teron na pulang lihlo lason dak taksi li tumlong kopai kimi pena chetong dondo thulang lata bithung constituency le thot lo alang li ke organizing a secretary lo alang li men dorson ingti la pulang lihlo lason dak taksi li tumlong na chetong dondo thulang itum rongkhang constituency pen alang li ke kedam tang hota me rongkhang constituency long ke PSLC amai phulo alang li men li dongkramsa pulang lihlo lason dak taksi itum long na chetong dondo thulang bithunga constituency long alang li ke assistant general secretary lo alang li men mohon timung lo pulang lihlo asi nili men abang humbor sing ronghang lapen nili bithunga constituency long abang ke nili public secretary lo lapen ke nili dak dongkamokam DTC committee long abang ke nili lamjai sarpulo asi ni tu maching ki chethan ponji la bang ke la puhilo kar biang long ar lo long non ilitum EPSLC song kachesong ahok pet la pening tang kring labang so chesong pon bo mahut penangan organization atum itum phan mane non bang ke PSLC regional phan nang bikang koksi non ke bang jilang ke congress si ke me mu chotlu congress si kenang lang putum sidula penang organization tum hedi sir asi lahai puthak ta me che than pon po la pen ke itum PSLC long kupi posi tum kapahai kenang sotma lahai puthak ta men tum che than ponji asi labang so ka che than ponji ke cheng sini le pathan poning tung la ke itum bithunga general secretary ake hai konsing teron phanar juk poning tung Indian Airlines lai tum PSLC Alliance India Airlines long kupi posi tum ke duduna kenang sotma lapen itum masar jai ka tharaphan itum kupi posi itum MP election kapahai pen itum MP ang hoi kapang ni kenang sotma labang so puthak nangli karbiang long rataphan mate itum la DTC YouTube channel long nangalang dun vera rataphan nangli tham pachini ik datha chorolo nangli phan labang so ako sini li phanang karyo teng pensini ta reply tikpo alam bangela lo non itum la Indian Airlines long pu labang so badu chini holo di INDIA Indian Airlines belum ti laslo mang ke dunana ko alam thela pulo itum phan abatai di manela kedam tanga ho nanga chong thui di la political atum leader semanga chong thui abatai dul mati la pen bisiko ke non la kedam tang BJP sarkar dum atum kemang pondo la non 2024 election jong selang tum ke hailu pulote alang tum bang la Indians ke lari do la Indian constitution ke lari do asila sopan ke perem ni pulote tum all party chilang plet pensila so Indian Alliance bu ke bilo so ke lit pon bang ke congress asong ben silit pon ni pulo hai congress la tai tum chidon dunde pe ke dam tang hol same tum la Alliance bang aputhak bang tum kroi di atema la ke jirpo mati non jirpo ang bang tum ta pine claim nang kumarli puching wale te la bang tum chidon sar pensi krem po jong se chidon de chikak pun la bang thala we apram dai tum Alliance bang ke kroi la pe hala ke chiwar don ru kuti bang sikhain no Geneva ke dam tang hu hala tuliram sar tum ke congress pel mati congress chiri bup sa BJP chiwar don ru jo la puson jo tum ke stand away heda me tum bange me thanga party chiwar chori phanle tum kama thagali muthe tum ki sung lo non la bang so BJP government jong si angko next 2024 election ke hai lu prote la bang ke Indiana constitution larbek ji la pehla tum ke manga bang ke la da ke Hindu rashtra ka bonaji la so posi tum bang chepa jok ning prote la Alliance tong dulu te la bang so BJP an ke perem bang ke tum dorkar pikhang lo la siala long tum dudu ning palam lo ida me kapre organization tum hentom nang bolo je jega thar phan ke ramkiri puko itum dong lamkiri malang tum dong lamkiri mama thata itum ne chikroi sar pensi BJP an perem ni pulote la bang so Alliance tong dute un ilu polam chinil mati engke no lang tum bang ke belek lang ke bo alam pinini nang peru dun su jega thar phan lamkiri to jega thar chok chipu la bang ke la puson itum bangken itum hanang wai pa mekalu regional hala mane
state pe non central pe no banai wai pa melo dak atum ki sung ke lalu article 248 chu nai plote lason thek ser mun si nai pusi bang nang ke wai pa melo tema ke dam tang leader tuman ke chok sedelo muti di alima lang di 6 sidul ron ta pang bu elo itum hala election ko pipima la hayon da itum phanage charling dal tum filar elementi asinona bang ke la thek muchet ri muchara phan bilote la rat chari pon thek pu pusi itum phan banai wai pa melo la bang itum buji sime pen bisik ko ya ba non la epsl sipen a bhere belek a kes tum punon ha kopi be organisation tala bangke tum phan ke mane la haide dana jega thar pan pa haide dana pusinon ke anu peka barti dum ke tum han lam kiri loglo la sirat atum apani li chuning ri bang halo tum karbi la pening long aso yang se cepa jok nai plote lage itum dak bangke itum mp bangke dorkar lo atima lang liphan parliament long toidun si lahai constitution pu thak kapaningi dunji di lahai itung aphan aron teng bana pachiri long i phan si alang phan toyunang pulu ita menon ka prek tung lama ridun ro labang ke ning oi me lam lam ti di sob dai thlong dak lo ke media social si alang tum itum phan ke bokdun labang ke chok chelo la si kar biang long arat ki duk dak ki bodet arat tung ke la belek asong tum organization punon ha pine song tum punon la tung ke parlilin parlu tenang jathek nang pincong thek lo tumang ke ase hala tum ke la ke a bek bai ke bang hala bjp lo temala tum ke tangka panchonoti bang phan sor sar don thek bang han pine pahili don thek pa felar don de lo pute alang tum si tangka longi di pa patiku gun de lo pute alang tum si tangka mahalongi la si kar biang long arat la pen epsl si a long ke do a part a korte injir tuman ke lahai alam bang ke itum arjutam nang nilo itum ajaya sarfan la 2024 election bang mp bang itum pe hadunang last lo nilipui bang ke la non la so election ka chisong hello itum regional party la epslc lo last lo la yong se itum pe hadun thek the pen yong se anu ka prek pe hadat ba ticket nan ta pelong pidun thek the plote itum kar biang long age ki viri phangya jir dingo elo asini lichuning ri lo la organization tum punon jada a song tum punon khayong si ching honduk pereng nangji plote la non itum epslc a song la jaga tharan pe haina anlo te nangli tum ta reng po nilim ta reng po chepadung nak nilo ke dam tang tum la pusi tum hanang chong thui bom menti asinang nilo la belek a party atum punot pine punot nang ke bokon ta bangeng ton milo non la chikroi sarpen la line sa bang tum bang eklemun pamilo na anlo te la bjp ophan ke perem long po jong silam ri long lo prote la ke perem de kedat po lalu nile men punya mengse asi kaningi tum do ona alang lu to paningi horna nili bangke nungwe lapan lam tendensi nili lam tan kolo kadam tiron sang oke ai phanta me churulo alang li thekana son pen li tom han ning ro chop alam alang li tame la alliance pu thak india alliance pu thak alang li tame nang than pon lo alang li phan churulo asi noni tum long nang chi tong dun do thulang alang li phan ini arju poning tung bithung le thot ke hai assistant general secretary mohan timung kai phan arju poning tung itum epslc asong ja pu ga chekrong tum pulotang te mate epslc long a hok pet ki claim ji pulotang te ko son od dur donang ji ma la pen litum non mp election a por ke litum phan ka prek song atum nang pa siksak mate ka prek nang che parjan da dui la si la hai pu thak litum che pa chong putang te tum epslc song ya putum ko son si donang gi la bang su pu thak nang li karbiang long ara phan nang li than pa chini da thate to kardom lapen ake hai ttc spokesperson alangli hombor sing rong hang alangli phan pusame churulo lapen nili lamja je aprang kidon karbing longarat labang so a video na kelang dona tum han pusame churulo lapen nili kaneng je ponji po bang kala pusan halo elitum epslc asong kapang tangke ilitum akanang sorlo lapen ilitum epslc asong aphan ke nang ke kham khidun atum ke do wek po lage thek lor lo isi ke me sena bang phu phan pulatang te lage ke kham khi do lo lage isi asong ka pati kubji phan pulatang te bjp atum same rolling party atum alang litum tangka pipen anura phan kapasor sat toy mate kap kham khidun toy to lapuson do piji ilitum phan lasi ilitum lahai songlang nu atom phan ilitum kachiri ke akanang sodlo athe itum han number 6 sak don pigji
nakam kedon pigji koson se kapon ne dejima koson se ko pleng ne dejima pu lai hui bang ke ilitum hamba sik sak don vek pu lasi ilitum lai hui bang ke ilitum mathang ne RBR e bang chilang lepin be ilitum direct king setment ilitum kache song mate ilitum $6 aja kong koson se kapang tang jima ilitum khailong ri koson se kapang tang jima ilitum lai hui phu thak se ilitum claim dam nang po lapen claim pa me dam pa me ning thir et pen anutin pusame aning a klong pen nang ning chibi ba me pen episal se song apang tang ji phan bang ke ilitum mathapon pa me nang po lapen ilitum along rialong lapusona ke sunglo non bordal ahin pusame piniar nian ta bat chok pai theng khaiyan bong ka bachar vo lai hui pen lok litum phan pasik sak lapen litum along rialong jongsi ilitum chi song thip the protang te bangkeng sang so tum si itum along rilong pad bangke nang cherai lapu ese gyang pode name isi marat mareng mate votek boso de asumar ke do ho jongsi api po hamba thilolo protang te asumar tum kele gareng nelu de halatum kachi una lingsi jo lapu lasona taxi itum phanta ilitum ke choji aoka an itum along le phelang yongsi bangkeng sang asotum nang chirai lablo pulotang te ilitum koson lo kereng la bangke ilitum matha pa me nang ji kama thapa me la ke bangke akenang solo lai hui aoka an ilong le phelang yongsi nang chirai lablo pulotang te ilitum ke kiduk pen lo pangcheng po kiduk po chongkreng marjeng po son lo chongkreng wek po lagi di kalimante kia data kompo ke plang ji tum da plang ple lo ko basti plang la ilitum kelong nang ji asakuria hui itum kelong nang ji atangka hui anta ilitum long le derlo pulo tangte itum duk de jima kichulong son da kom sompo long le phelang sai ga tiki thai da vidat po yo la se ilitum along le phelang bangke ilitum kacerai kom elong rilong par kacerai kom bangke kanang solo la se pesar sik kroya rata tum an pusame ining thir thib nang ji itum phan songjapo ilitum pesar se songja pi itum han non ke dam tang an ke jai ka thar same itum phan nang ke japon mesen lam nang ke than pon mesen rata phan akimi lam lok se ke than piniar ni $6 lam nang ke than ke komala nang than di karbeng long angkang rada phan organization me ke cheng lok ke don karbeng long rada phan $6 alam ame ka prang phun ke jai ka thar lo lasi jai ka thar phan badu bang phus me churu nangji lapen nakam khedun na tum pulotang te hala tum ke hotur lo pusini lihin pen direct jong dam ji hala tum ke itum hana kam khedun na tum ke komane long pen jung apok reng nangji po phan tangkal li ka chen ajoy nesi halatum ke nakakam khedun lo halatum ke rat reng nangji khai reng nangji pule kama thali halatum ka matha ke jung apok reng nangji pu aphan oesi chodde ji phan se halatum ka matha lasi laposon otlang no tum han mangke iletum mangke alam se arjuje ni heno theklor lo pulotang te apik don je kam da velo heno theklor lo pulotang te alam karju kam se avelo la se ilitum kaching honnai sar jai ka thar itum phanang ke than ke mo mission $6 alam mithanga long ri long pat cherai kom nang ji e khai reng nang ji e jutang ju bar reng nang ji pu nang than pame nang than pini arni nang chok lim abang phuke jai ka thar helo apen nilitum idona tum same jai ka thar along mang ke ilitum chi odun de lasi jai ka thar along le kidon karbeng lora atum same do don thim nang episal se song pan se pang tang nang pule nang litum mathanon hemprek balong nang ilitum lasi nilista me hemprek long mang kar I duklo lam jai si nilam thing don koklo so churulo mohonti mongke hai alangli phantame churulo PSLC songja saide lo nutin da PSLC phan ke khoyarat plutangte hemprek la pen longri longpat kaching hon par pik la pen non mat hemprek long nang pu po songja saide lo PSLC long doke asia nutin da me PSLC songya po songya pilo asi PSLC songya po songya pi plutangte
bang nang than bang nang ke bai tap alam kroi krit det nang ji ar jap thip nang buse alang li mohon te mung ke hai tame nang than pon lopot alang li phan choro lo asi jasemet pet ang ili tumalong adum thu nang ache tong dun du thulang alang li rong khang consistency pen alang li PSLC phan kaching hon par pik bang phulo alang li dong kramsa alang li phan ni le arju poning tung itum masar jai kathar alang li ke sar pik lo tema sita me li tum phan khe long ri long pat alang li si pachun kang vek pu pula bang so mang ke heman da do lasi alang li phana son MP election pe hai vek nang ji pulutang te li tum kacherok tok ko son se ke do nang ma abang so puthak si nang li phana arju pon lo to pinong wele thot pustame nili phan apor nang pipon apot nili DTSC mate DTSC lo spokesperson hambor sing hang phan pustame akiro pilo lasinili lasi lam le chathan bon thurong na nili ke thek o pui kali stame nili kachinian nili ke thekan nang chathan don popusi nang chuning rilo lasi aprangsi nili tum kamat hadam ninge lalo je ilitum kaching honai sar jai kathar jongsi pinier ni ilitum han emeng paprang pre bulote ilitum 60 dola chine di lapen nonason ilitum komasi keme kahenoma ilitum jongon thekte mate nitum inside un thekte lo non sar jai kathar doko ga joine keme kaheno labang so dem long nang ke phar pi thek mate tumhan nang e than nang ki mum thek a joine sinili tumang ta nonason hamane BJP tum ke claim chok che blote tum ta jongun thek derlo son thak thak si ili tuma sar jaiga thar ha 1951 pen 6 sidul nang plang lo ladak tumhan implement pilo hala swar ni pen pinier ni an pustame anutin akorte mate anutin asongya po anutin mene asitin organization to mustame 6 dolam ke nang thanbang wepin la lasi non ilitum chinghon nai sar jaiga thar ke alangli ilitum 6 dul ing tang ni mate 6 dul itum chi ot thip ni 6 dul arona tang se itum claim ning dam ning pu nang ke than pen ilitum chek claim lo dam lo sitame la so ang bong long pen ilitum non kachari bom CM mate ladak council chari bom atum bange la sarjai kathar ke thana lam patoi te pen si karjudor de pen mate ko pia ning lang nu pen ne la non tim kar bing long tum bange sarjai kathar jong hele than ustame akahe no kam mate 6 dola jakong kachapa bob logia comes la tum ke claim sita me la song bong long pen sarjai kathar arjap kluga joini alang litum jong hele ka matha ka hinu pustame sarjai kathar alam rinang vegi lapen latum arjunang lapen latum claim nang ve lasi ilitum asar phan churu reta ne lasi ilitum han mek nang paprang ilitum han nang ke japon nakang thurpon ke ilitum churu reta ne mate nilia mata kai ke bang nege mege jangan ta sarjai ga tharan se kaita kahman man kaita ni mang long bang si sarjai ga thar kata 6 dola lam se nang than kan ka sita milita ke thegun tong ek the neta man tu si 6 dola kitab la an appa ka the sta me kapor he ke chengben ki jut pan ka bai hard un puma businita sarjai ga thara son thot si nilita ki un puma busi ka matha tha sita me bori pon bom lo ke thek o pui galang sita me itum ga ching honai sarjai ga thar du koklang po ki un e ana along mate ke thek the ana long anang pakeng pon bom lo nang than pon bom lo lasi ye toma sarjai ga thar han churo re ne la puson ki bi ki thi pen aklemang phar sarfi sarfu phan la puson 6 dolam mate nim rokom alam itum khaya phan ko son si ke mi ma alam nang ke than ke mum po ke alang li sarjai ga thar han churu ri taun e ton thak thak si ilitum watching honai sarjai ga thar nang ke thana teng pen ilitum ta la karbiang long yong si ke ching thor nei mate
itu man nim rokom elami ki yong si chaning blote sarjai ga thar nange thana son si itum tame anutin mata abang putin mustame 6 dolalam ke than pen itum mesen alam akam itum thanang po rata phan pachinang po aklemang phar ki bigi thi la sar pisar pu hans me thanang po la pete ni tum ke dage rengun elo lasi ke dam tang hot pu la sorsa de nang lo MP Horan Singh beke Bible kitab si ke pon meeting along tin ta busi pu hai sitala ke phar dam tek the polo lage lasi itoma sar jaiga thar ke alang nang ke than keng pik it he natta war phedna athaya ve sondak thak se itum han non itum do bom sita me alang joine pen pule itum pudeta melo sar jaiga thar ke do joine si ilitum non la pa anang deng sta meli dun lumati mate ni ta EPSL silong la puson kachera bachitutun sar jaiga thar nang than ke mesen joine si nil ta pa anang deng li darlam Samson Singh ti phan langam tha ke dam ta ke alang thek the re heno ke claim thek the chokchi pusi election da pa hai he de lumati son da tasin non jaiga thar han bustame an ke me lam nang ke thanan ta me non pa hai hela lasila so pa hai he alam mai tum matha damang poje non ke ko pipo se ni tum sar jaiga thar aphan pe hai he ma labang tum matha pamenang po non bang ke Samson Singh ti ang thun sini tum thomang po Samson Singh ti ke alang le election hai he pin stame ili tum han district mate council an ke itum han nangwan pilo pu bang ke itum matha pen non sar jaiga thar bustame 6 schedule na implement pivegi lapen article 244a na implement pivegi lapen itum nim rokom ilami ki lapen sob ladak nang pangchu pilemi pusi ne kamatha lasi sar jaiga thar fan banga churu retaun lasi alang lifan ni churu pik alang lifan ching hon pik lasi la an lam than nilam pajut kol kardo alang li dongkram sa ke hai phan tame churu par pik lo alang ni tame li tum akinang sot alam ni tum hanang than pon lo la sia ke jutsi ason lo amade adun thu ke than pon ji dolang alang li dorsoning tia ke hai mate bithung constituency long ke alang li organizing a secretary lo la si PSLC up tum aphan ni tum kapahai kupi posi tum kapahai kenang sot lo la pen kup kenang sot ma tabang solam nang li than bachini dat to ni phan me lam the lam so tok so long lam the jaya pon po churu lo to prang si lam bang so pinung we EPSLC a song phan ko song si kapahai ni ma ba kenang sot ma lam bang so kenang sot bang la lo ke dam tang alam le ing chap dam lo na prang si 1951 ma moi 60 dul mon de district ke wan pi ke Samson Singh tilo di same SDC din same pathek ningi nang di SDC din same litum karbi tum ning si dolo di bahai lo di bahai lo same alak tum same autonomous non ta wanwe de hemprek aputha ge non ta wanwe de di karbi tum ning si dolo lapen lam tu na congress tame lo di bahai lo di ako non puthot ako BJP ang lo BJP same bahai lo di MP same alang li horan simita hawang lo lasi non bangke EPSLC an pahani bangela lo itum history lam nang na phurkimo ingchawam na history na na pavira lo di si bisaram de si phurkimo ke la ke mithang receive lo ma de phurkimo na non bange pangbar langam lo te non phurkimo ta me pitum nangchari lo laso arisim ta me kapavira thu ang deng son sing le ro lo langam lo nang non bisaram hu dak rong parpi nok be lo ni rong parpi nok be hala so a statue mate amorti da non war la lo ken ni lapen pu pangwar lam tu sana pu khiruni lo same hala thon nok be am hange thek dim bo hala so dim same harak hala bang so adim same non bihari tumsi mondir kimta lasi la hai son si history da mena vir bom lo phur kimo da me vir bom lo lasi lake non BJP sarkar tum labangso ke hai pen kachari ek the mon de ladak $60 ya pu labangso kachelang thek the kosong si chelang ek the posi lasi high history mon de phur ki mon da me vir bom lo si ni lhin mai yongam tu lasi non itum lahasi lasong son si vir bom lo la pen dak non itum karbing long travel ya pu lasi
driver ya puchi bom long lo bomuni population bang bang akai sina omun lasi non ke bang chi MP election ke itum Congress anta langalo SDC anta langalo BJP anta langalo lasi non itum MP election bang ke itum asar jaiga thar han itum MP election bang pahailo na lapen kaduk kave kar biang long rat same itum kaprek aso han itum ke dam tang na pahailo chumar long lo lasi non la PCRC asong han har jaiga thar la so song han la han pa chumat sina la han pa hai sina an lan chalo ni hen pen lam the ni to churu lo alang li dorsoning te ke hai bithung organizing a secretary phanta me churu lo ituma ke pe hai kenang sot ke non APSLC la phanan cholo kedam tang ESCC phanta me iltum chomat longa lo la penang chong thui tang lo la pen congress huta me iltum hananga chong thui tang lo la pen non BJP achari bom huta me itum longri longpat aphilang ke banking sang su phan pi bom lo lasi la bangso ka chesong la pen ka cherai thipji la pen hempre ka palong ji vegi ke la ke non APSLC songon cholo palam the lang li taminang than lopot itum churu lo lang li phantame lasi non nilhin pen bange ki jutsi nilhin pen bang ke than pon kang tung la pen rara hongjai long nili lam the ka pale kang tung ke la lo itum APSLC kenang sot ka pahai neng ji la ke siksidul itum inglong arat atum ap along ri long pat ka cherai kom ja phan lasi ilitum nona bangke APSLC phan itum kelang akenang sot lo latum semekuri deng et lo ilitum asong di itum det rongri ke cari ji phan labang solong ke kham khedu natum ku pisi ke donang lang ma organization tum doan tame itum longsi bidi sure nang than do nang je polo si tame piniar ni litum inut bahai organization atum han amenda sunglur lelo alang litum press meet tame dudu polai tuma sar jaiga thar pansi kai kita nang arbok verity tang te jaiga thar ituma sar jaiga thar kupi lo ke chokche ituma sar jaiga thar meeting along tin tame aron alam sinang than pon bom lo ituma aron pen kachari nang alam sinang than pon bom lo ta suposi itum long munit tame wang bom lo lasu along penang unorganization atum materla ruling class atum non BJP cari bom atum tangka people alang litum phan itum hanang pasor sare titi lason kroy dun bom iti itum la penang organization atum nasi nang litum la bang so ning bang chelar melo keram tang congress tang chong thuidera phile ku pira si nang litum la congress long dun le thole tholang keram tang BJP bang we aprang ta mela dak BJP tum la karbiang long wang pola hempre article 244 ke la BJP sarkar ke wang loge la ke implement lo wala so tanang ji chak long tang te piniar ni kan kep ningan krip hot ki chut nang lo sistem me piniar ni dai tum la bang so pu thak non ke ningje thu thepin lo lasi elit tum bang ke la puson kar bikhe hianang bong bang ke non ka char bok tap ku bang avidet nang pu jok organization na tum manang chuning rilo la bang ke itu masar jaiga thar ke dam tang mi etlang lapen alang li claim vegji lapen alang li phana kelang kenang sot lo lasi congress atuma phana sonsona bangke nanga chong thui tang lo pulo tangte alang li tum phan ke itum ke adim klong la chak chuthe de ning po anu ni lihen ben pudaim pu bangke alang teman ke me ke hinuta lang alo hala sutak penang anoti ho kar biara tum kisung thek tik lo hala suhuta me sita me la sona phan sinon dim klong e peklang pu bangke nilihin pena bangke nilige ningsing samse pin lo la congress song long non mi ulang congress so hun me nai lo pula songi putum penang andu stamini li labang so lam bang ning samse pin lo lasi karbiang long arar phana chuning ri lo ka dog we karbiang long arar phan tame non APSLC song si hembrex tame wan vek po lapen 6 sidul tame pangtang po lalo lapen nilihin ben kijut si na tum hana chuning ri pondo thulang itum karbiang long ang kangalong itum APSLC ke kroy arat tum do piglo lasi la ke kroy arat dum do ana bangke itum bangke nona bangke do de sang se si ilitum adon tin tamela APSLC alam akimang apu thak ke thandam et ka cherok dok ning bangke nang sorlo lasi litum akimang tame chunpo lapen itum akimang hemprek tame chunpo asi ka dog ve phantamen ninga klong pen pini labang solam lama bang nili hin pen tamen paklang don lo asi nili ka preka lam pa jermi dam elo pinong we tokso bang kya por da du ulo kachingki than ta me alang litum ta hilowing ke dami tum da du asi panana por bang padu elo lasi kijutsi
abang ke ni lihin pen alang teman curu dun ingtung teron sang ho ke hai pan tame pinang wela bangso tokso long mate dongka mukam di TSC kumitia mate dongka mukam fans YouTube channel long dongka mukam PSLC fan YouTube channel long nangli na che tong dun thegapot nangli phana kurwang thunang pa jil thulo kardom lapen le dongkram sake hai phantame pinang wela bangso tokso mare jingki thana long nangli tame na che tong dun thek pa nangli phantame kurwang thu kardom pa jirlo lapen timung sang ho ke hai mohon timung alang lipan tame pinong bena che tong non thek pot alang lipan tame churulo lapen ake hai ti sang ho dorson ing ti ake hai nang lipan tame nang churulo pinong wela bangso toksu long na che tong non thek pot tasi kaddo go tham tame do me thak me kurwang thu kardom